Gece görgün bugün yok, bugün görgün erten yok. Aldam çeken düğüne bok, cesir kalıp kanı key, jetim kalgan semitey. Şondo jarıktık, geçe kabılanmanaz ötkündü. Kayrılgız çıncaydı, kayran kişi görgündü. Aylasın tappay zayıbı, 9 aylık semitey. 99 çıyırdı, toktan albay gayran can. Tozup gitip kaldı ele, törkünü gözde kanı key. O şu günden o şu gün 12 yıl ötüptür. Geçe tomuktay bolgon semitey. Todoy valla bolup tur, erişen tartı bir bulup, erulu menen teng bulup. Aylanayın kuduret, şondo semitey. Bokonun eti tolup tur, balvançalık bulup tur. Baltır eti tolup tur, batırçalık bolup tur. Aykölden kalgan tuyağı, jalpı Kırgız jurtunun. Aykölündün murapı, özün görgün semitey. Ayköl mannaz gökjaldın, dal özündöy bolup tur. Alkısın arıstan, anı kuday jalgagan. Tüve tası tümmengan, tüvünün kızırdargan. Oğla tası uzgan, urpağın kızırdargan. Bara tası bargan, bayırtan kızırdargan. Ölgün sayın örçügün, öküm eldin jetimi. Tügöngön sayın tütügün, tüp tü eldin jetimi. Alatonu görsüm dep, akalpa kırgız elim dep. Andan giyin ölsüm dep, mınno şondo semitey. Koy degen gepke gömböstön, gen bu kardın oyunan. Aylanayın kudurit, kayıp kandın şarından. Kayrılbaztan gayran can, oşondo geldi tallazga. Ayköl mannaz gökjaldın, adüne sapar getken dep. Uşu turgan kırgızga, mura bolup pergin dep. Sarı tazdan gevup, aldagança söz uğup. Namıska tiyer gevup, akıldan tanlar söz uğup. Mınno şondo semitey, 18.000 alamdı. Uçkağına teng ebey, zın zın etip
енебей қайран батыр семметей кең таласқа келгенде ошо кезде сұрасаң өзектен күйген өрт жаман өзден шыққан жат жаман жапырайған то жаман жақындан шыққан жо жаман өтөшүп қалсаң ит жаман өрдөп кетсе бит жаман өзің көрген баяғы абыке көбі шекарам чыйбыт қочқор төр тарам адыбай көлбай алтарам бай жақыптың зарынан алтарамдың қарынан безіп кеткен емес пе берененен қанның кей тентіп кеткен емес пе төр күніне төтөліп қачып кеткен емес пе айласы кетіп ошондо жанын өзі қиюға қырмандыққа чалуға даяр тұрған енекең бір семетей айынан буаланың барынан қыйбай қалған емес пе қайран енен қанның кей қабырғасы қайышып сай сүйегі майышып қайтып келген емес пе аласқар тонын беліне кең таластың жеріне ай көл манназ еліне мын ошондо жарықтық өзектен күйген өрт жаман өзден шыққан жат жаман баяғың алтарамдың бүт жаман бір жақыптың айынан алақандай қырғызың туш тарапқа чачылған айласы кетіп ошондо ай көл манназ өлбөй қал қиямат жайды көрбөй қал деп ошентип энекең заманасы курулуп баш териси туурулуп ошондо зайы ыйлап эр ыйлап замандаштын баары ыйлап тай баскан бала ыйлап тал чыбыктай кыз ыйлап айланайын кудурет карың ыйлап жаш ыйлап ошо кезде жарыктык кайран энен каның кей азапты жаман тартыптыр арман кылып ошондо арнап айткан жомогун башынан өткөн домогун семетейдей уулуна балакетиң алайын башымдагы панайым көрүп койгон талайым кайсы бирин айтайын атадан калган bir tuğan altaramı var ele altaramdın karınan eneken törkünü gözdöy geldele ataң mannaz gögjalın gerez kılıp gettele er ölgöndö katındın törkünü yakın bollot dep kağılayın karaldım menetingden alayın aylanayın ardağım kaysı birin aytayın jakşı katın belgesi otqu salsa gül bolboyt jogo düşse gün bolboyt kağılayın karaldım menetingde alayın aytkanımdı uğup al kokuyu kanış tillim dal 12 yılda ötkönde oşonda kaytıp geller jol bolsun asmanda yıldız oң bolsun dep oşentip aytele mın oşondo semmetey ennesinin jomogun esteperi gellatat keng talastın oyunda keng kolungdun şarına özüңөн çıkkan jo jaman özüңdөн çıkkan ağalar abıke göbüş bekaram çıybıt koçkor tör taram aldыбай көлбай алтарам айланайын семметей көкөлө учкан туйгунум караңгыда чырагым чөлдөң өскөн чынарым менетиңди алайын уккун айткан сөзүмдү айланайын ардагым деп ошентип каныкей сабылып айткан кебеле абаң бакай көй кашка ошо кезде жарыктык ак сакалчан Garıya o
Ağılı tunuq qarıya, ağını ulluqtarıya, oşo gözden erbaqay, Canan aytkan mınday gep, Jakpay turgan urşu gep, Dağın aytkan dağı gep, Datpasıp kalgan dartına, Dava bolçu mınday gep, Aylanayın gullunum, Gökölö uçkan toygunum, Uğçun aytkan sözümdü, Cana baykan özümdü, Abıke göbe şel bolboyt, Akırı sağan jo bolot, Aylanayın guduret, Senin eman soğoyboyt, Devoşo intip jarıqtık, Anvan aytsak semmetey, Koygun ava koygun dep, Koygun ava koygun dep, Bul aytkan sözün kim muqsun, Je tübü tübü Jer uqsun, töşü tüktü jer uqsun, töbesün açık gök uqsun, kokuyava ne deysin, devoş entip semmetey, ağasının bu sözün, kayra turdu kaytarıp, kayrılbastan kayrancan, aylanayın kuduret, tüy bir atadan tarragan, abıke göbüş men ağam, devoş entip semmetey, aylanayın kuduret, aytkan sözgö göngön jok, sırtı jalın içi çok, özün görgön avvaken, oşonda kavırgadan kayırşıp, say söyөгüm ayırşıp, kokuy ballam tillim dal, aytkanımdın uğu al, erteli geç bul ekö, seni tübüңe kokuy jettet ko, kılgılıktı kıllat ko, kılday baştı kıyat ko, görgülüktü görgözüp, görgö başın tıgat ko, aytkanımdı uğu al, avaylap ballam tillim dal, devoş entip aytkanda, mınno şondo semmetey, aytkan gepke göngön jok, sırtı jalın içi çok, özün görgön erbaqay, atağanna tünnüye, arbudı menet künnüge, balalık kılıp koydunga, oylosoň bolu semmetey, oygo saldың müşkül iş, devoş entip aytkanda, emanı koyup turralı, semgany keymenden çıyırdı, oşondan gana kabar oy, alalı, kayran ganan enen ganın kek, geçen 32 yaşında, oynoy turgan çağında, Ağlaman naz göğjaldı, jutup algan emespe, jesir jürüp jeliyip, törkünü gözde eliyip, kayran enen ganın key, kaysı birin aytalı, jesir jürüp jeliyip, jesirligi kurrusun, kim biliptir munnusun, mangdayga жазgan urşuken, çey çalbadı göböylop, bir de gana var kokuyoy, bir de jok, bülüngen gana düğüne şok, geçe barday gibi gün jok, aldam çeken ganan oy düğüne bok, kabırgası ganan oy kayışıp, kayran ganan enen ganı kek, oşo gezden enneken, kaynenesi çıyırdı, çımınday janı çırkırap, aytıp turdu mınday gep, kağılayın enneke, o ağılayın enneke, mangdayga bütkön bereke, o abıke göbeşe karam, çivit koçkur törtaram, adıbay gülbay altaram, altaramdan kutulup, oy başında turgan kaynatam, kağılayın enneke, o semeteydin tübüne, akırı jürüp jetet ko, tıp tıypıl kılıp ketet ko, egin kılıp eget ko, devoş entip kanın key, sabılıp ayttın ennege, oşo gözden enneken, 99 çağı deyt, tomolan çomalı deyt, taylanayın kuduret, tobu hullup budayga, kayrılmak boldu çayırda, orozdudan kalgan deyt, kasiyetli vaktinte, bol kötürüp koynunan, bosun albay moynunan, özün görgön jarıktık, kayran enen çayırda, aktinteni kolgalıp, geçen orozdugan geterde, kayrılgız çınjaydı, kayran kişi görürdü, oşo gözde jarıktık, Kuday betin salbay kal, o vaktin teni gelinge,
мура кылып тапшырган. О менден чыккан эр болсо ошого бердим мурра деп, о тартуу кылгам ушул деп, атаганна түнүйө ак тинтени колго алып, коңурукту кош тартып, о жатып уйку кандырып, сунган буту тартылбай, жумган көзүң ачылбай, алп уйкуну салганда, Бай Жакыптын үстүнө баң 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 басып, бага элегин чаң басып, өзүң көргөн чыйырды ошондо гана жаткан. Ой, эй жерден гана энекең, төшкө гана тинте ур демет, сөз сүйлөбөй гана ой тил катпай, коркурап гана барып жат темет. Ошо кезде Бай Жакып о борунан караган кетти, Бай Жакыптан жан кетти. Эй айланайын кудурет, ошо кезде жарыктык кайраненин чыйырды, ушу турган кол менен койнундагы эрим деп, никелешкен түгөй деп, жараткан өзү буйурган, Бай Жакыптан кутулган, айланайын кудурет, жараткан өзүң колдо деп. О тозокко барсам топоздоп, айланайын жараткан, о бул дүйнөдө жалгандан, а дүйнө барсам сапарлап, о күнөм болсун мойнумда, ак тинтем болсун колумда, ай деп ошентип чыйырды, жаратканга жалынды. Менден кетти кечип кой, айланайын кудурет, о ак тинтенин мизинде каны калды кудурет. О ай көл манас көк жалдын түнү жеткен ушу деп, о Бай Жакыптын каны деп, мына ошондо чыйырды, чымандай жаның чыркырап, кечирип койгудай деп, о ажалы болду менден деп, күнөө болсо моюнда, о ак тинтем калды колумда, айланайын кудурет деп ошентип чыйырды, чымандай жаны чыркырап, жаратканга жалынып, периштелер оңдо деп, ата бабаң арбагы бүгүн бир мени колдо деп, жаратканым жалга деп, суу атасы суу мерген, тоо атасы тоо мерген, бүгүн бир мени колдо деп. Ой жеренеси жерене, отенесиң отене, о бүгүн бир мени оңдо деп, кылган ишим айып деп, мына ошентип чыйырды, кайда чыктың ордодон, о айланайын канышым, кагылайын каралдым, мени тыңдалайын, алтарамдын башында, арамзада Бай Жакып жан таасилим болду деп, о дүйнө сапар кетти деп, мен ушу турган кол менен курмандыкка чалдым деп, мына ошентип чыйырды, чымандай жаның чыркырап, сабылып айтты канышка, ошо кезде каның кей эми калды эби деп, эки арамды кантем деп, абыке көбүш эки арам түбүнө кантип жетем деп, кинди саллам ортого, айланайын кудурет, бул экөө турган чагында, семете кантип келе тордого деп ошентип кей кабыргасы кайышып, кайсалаңдап калды дейт, сай сүйөгү майышып, айланайын кудурет, колдой гана көргөн булурет деп ошентип гана айтканды, акылы тунук карыя, агының улук дарыя, аксакал чанолуя, астыга салсаң ак жол той, аркада жүрсө саң колдой, аванба кайолуя, ошогон барып айтпасам деп ошентип каның кей, атаганна түнүгө эрба кайгамын айтат, адам уккушундай айтат, ойлосоң болоң абаке,
Абыке көбөшек арам ордодо турган кезинде Семетейге жолу жок, Семетейдин орду жок деп ошентип айтканда, ошо көздүң аба кең акылгадай каңгөй кашка айланайын балам деп сен айткан бу кепти ойлоп жүрөм далай деп өзүң көргөн эрбакай атаган түнүгө арбыды менет күнүгө абыке көбөшек арам кече кабылан манас өткөндө ары карап жыргаган бери карап ыйлаган эган манас эми кетти деп кантактасы менде деп эргөбөш айбай сүйүнгөн күйүнбөстөн сүйүнгөн айланайын кудурет көбөштүн жайың ушундай каның кейдиң алам деп зайып кылып өзүмө ошо көздөң өргөбөш ордодо жаман чамынган каның кейдиң алсам деп мына ошентип камынган айланайын кудурет төшөм чегинен эңдин ошондо жара чапкан эмеспи бешиктеги баланы бөлө чапкан эмеспи ошо көздө жарыктык өзүң көргөн көбөшкан ала көдөк ал өпкө ала барман жайы бар кудай бетин көргөзбө кече каныш кеткенде кантактасы бош калбайт эрен элдин белеге эр найзанын желеги эгемимдин бергеди жараткандын буйругу деп ошентип эргөбөш жалпы жыл кыргыз журтуна жарыя кылган эмеспи кантактасы менде деп кабылан манас көкжалдын агамдын орду деп мына ошондо эргөбөш өзүң кандыкка шайлаган атаган ат дүнүйө кантактасын майлаган мына ошентип эргөбөш мунун кылган ишиң ушундай ар качандан бир качан зордук кылган момундай мына ошондо жарыктык бир көбөштүн айынан кайраненен канекей тентип кеткен эмеспи о безеленген экең безип кеткен эмеспи о кайсы берин айтайын жесирлиги курусун ой ким белептир мунусун кайраненен ошондо ой заманасы курулуп баш териси турулуп ой тентип кеткен эмеспи таманы ташка тилинип о жесирлиги билинип безип кеткен эмеспи бир көбөш кандын айынан Байжакыптын карынан о тоголонгон кайран жер деп ошондо энекең тобо кылып кудайга кайта келер күнүм деп кайра келер күнүм деп мына ошондо жарыктык о кудай бетин салбай кал ошо күндөн ошо күн 12 жыл өтүптүр 12 жылдын ичинде өзүң көргөн семетей эришин тартып бер болгон эр улуу менен тең болгон телегеи тең болгон теңир берген шер болгон ушу турган семетей мына ошондо жарыктык катаганда ундай деп кантактасы болор деп кантактасын элесе эрмегимдин орду деп мына ошентип каныкей тилек кылган эмеспи жаратканга жалынып эманы гана коюп ой туралы абыке гана көбөшек арам ошондон гана кабар алалы баң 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 этип гана баң басып о бага элеген гана чаң басып ошо гана кезде абакең оңдоп гана жолго салуучу аламдын гана сырын билүүчү абаң гана бакай көй кошкут айтканыңдай гана ой кылам деп бул айтканың гана акыл деп абыке көбөш турганда семетейге орун жок айланайын кудурет деп ошондо эрбакай
көктін тені қол қалды. О, айланайын қолды деп, жаратқан өзің жолды деп, періштелер оңды деп, Айкөл Манас батырдың арбағында қолды деп, Уяла шеллең ауыке, о көрің талыш көбешқан, көбешқандың түбіне, бүгін жетсем оңымын, егеремеке боломын, деп ошондоң ербақай, кирип келе ордоға, жалғыз жатқан жерінде, жалғыз тұрған малында, ошо көзде сұрасаң, Құдай бетін салбай қал, атаған ат дүние, атырылып келгенде, мұны ошондо сұрасаң, қойнындағы чачыкей, ештемеменен иши жоқ, 12 қанат чоң төшек түн үстінде, қойындашып жатқанда, атаған ат дүние, төшектің көпсерін, ойындашып жатқанда, мұны ошондоған зирбақай, үстінен кирип зорбақай, атаған ат дүние, көктің төнің олғалып, көмілітіп жөбешті, неми төшкөң ұрғанда, ошо кезден көбеш, ей қоқуй қараң күн, қағылайын абаке, қолыңдан қоқуй кеттім бе, қиямат жайды көрдім бе, қоқуй аба не қылдың, деп ошентіп көбеш, кеде тілге кел алса, кеде тілге кел албай, кедең еске кел алса, кедең еске кел албай, ошо кезден көбеш, жанта сілім болған дейд, қорқырап барып жатқан дейд, түшінен қараған кетті, о көбеш төн ал кетті, Құдай бетін көргөзбе, ошоны менен ғана, Семетейге ғана жол болды, көбеш қандан ғана айрылып, бай жақыпты ғана құрмандыққа ғана чал демет, Семетейдей ғана көк жалың, өз ордуна ғана еме кел демет, Айкөліңдің мұрасы, о тұлпарыңдың тұяғы, өзің көрген Семетей, о айланайын ата деп, айтқаныңды қылдым деп, атағаның қудым деп, ошо кезде Семетей, айланайын қудурет, ошо кезде сұрасаң, о ата бабам арбағы, авал қысың арыстан, түйата кем түмменған, улата кем уғызған, о барата кем барыған, жалпың атам қолды деп, о періштелер оңды деп, жаратқанға жалынып, ошо кезде ғана Айкөлің, ошонда бата ғана тілеп тұрған дейт, бата тілеп тұрғандар, қары менен жашы бар, зайып менен ерем бар, о мейін деп Құдайға, айланайын құдырет, құрмандыққа чалуға, құла бені жетелеп, ай туяққа чалғанда, ошо кезде қарасаң, о жерге тамған қаны жоқ, қайда кені білінбей, қараса көз көңілінбей, көздің қайым болған дейд, мұның көркөмін ғана көрсең, ушындай, Айкөл ғана Манас баласы.